you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talk. Hello everyone, hello, hello, hello. It's your one and only Lady J. If you have not subscribed, what are you waiting for, my darling people? Go and subscribe, my darling people. Eh? Na Chacha matter, na we still dey. This Chacha matter, e no go end though, because many, many talk come dey come out. Many, many talk, many, many talk. Because as we dey talk to una now, Chacha now, e dey hospital. Chacha, e dey hospital now because of wetin dey happen for im marriage ever since. Because many, many talk now, many, many gist now come dey come out. They even say before Chacha come out, summon courage that day come talk, she dey die in silence. You know, she no know how she want to talk am out. She no know how she want to talk wetin dey really dey happen to her. You know, because so many people dey say, why Chacha go come out, come talk this, that. You know, so many people dey pass through hell for their marriage, but shame no dey let them talk come out. Shame no dey let them talk. Because if they talk, this one will come say, your marriage is supposed to keep am. You're supposed to keep am. You're not supposed to talk out. My dear, you didn't say easy to just stay. You no go talk. E no easy o. E no easy to just dey die in silence. You know? Okay, Chacha now be say, the neighbor say e don tey when Chacha don dey pretend like say everything dey okay. Una remember that time wey Chacha come lean, e come lean pass any other thing. But that period wey they interview her, e say no, na diet o. E no know wetin dey worry people. That period, the lean no come, the lean get as e be. Oh, you know, una know when kwashiorkor dey worry person now, you come dey, oh, your head go come dey big. Then you go come lean for body. Na so Chacha come be that time. Abi una no notice am that time? That time, so she don dey die in silence secretly, but she no gree talk come out because she no wan, e dey pretend like say e dey diet, all those things, you know. Na people come dey say, but this diet too much now. This diet too much. Make you take am easy. Eh? And they no come dey, e come look tata that period. They no dey make up, nothing. If you ask am, they say the man dey dey natural, makeup dey spoil the face. She talk so many things, you know. Na people come dey surprise, say, ah, they suspect this woman. Chacha not supposed to be like this. Chacha wey we know, you know. So, but everybody come still believe wetin she talk that time too. E say you dey do diet, person dey do diet, na so e dey be. E no like make e add weight. That is why I dey always dey tell people say, if you dey see people though, they pretend say dem dey do diet, dem dey slim down. Whereas they are, some of them are dying in silence. But Oba just dey carry diet for front, say na im dey cause am. Whereas na lie. Chacha don dey bear that period when e lean, e neighbor say the man dey beat am all the time. The husband na so so beat. And the husband don still go give another woman belle. Una dey see the matter, my people. E go give another woman belle. So na there na the problem for dey come ever since. So Chacha no fit bear am again. She no fit bear am. She have to come cry, come out say, see wetin im dey pass through o. He no fit again. Na im make e talk am that day say im go come out, come update everybody. But for now, she no go fit talk, but she's done with the marriage. She's like, she's done. But they say that period, if Chacha dey waka dey go for road, only him one go dey talk dey go. Like mad woman, like person wey dey craze, e go dey talk dey go for road. So im neighbors, people, im friends dey tell am say, you comot for this marriage. Marriage no be do or die. You no go fit go die because you marry. You still fine, you be young girl. E go say no, he love your husband, he love your husband. My dear people, eh? Now, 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 Chacha dey hospital. She dey hospital now. She dey hospital, my people. Now they see the matter. My people, if you dey marriage, that marriage no dey, e no dey sweet you again. The man no dey give you peace. My dear, no go meme o. Una remember wey Chacha lean that period. Person wey fair get body, e body fine. No be say e even too fat. E come lean like broom that period. E come lean like broom. He say na diet. Whereas e dey die, dey go, e dey pretend to himself that time. Eh? E just dey pretend, just dey pretend. Whereas no be she dey there again. My people, my people, abeg. If your marriage no dey okay again, no go dey die in silence o. Na him Cha Cha take dey this one wey e dey so. Cha Cha dey hospital now, eh. As I dey talk to una so, eh, e dey hospital because they say na so so beat the man dey beat am, so so beat, and e dey cheat on her, dey carry women, and the way the two of them be, they just like the thing surprise me say, ah ah, why e be say all those people wey call themselves our celebrities so their marriage no dey always dey last? Why? Why their marriage no dey always dey last, my people? Like the thing, eh, dey read like dey surprise me, you know. This one na him use the mouth talk am, people say they say na lie, some say na lie, but na him use the mouth talk am, na him use the mouth talk am say, "I'm done." They say like, "I'm done with the marriage." Now don see where marriage come worse, worse, worse. So tey the woman go dey waka, dey go for road, go dey talk, dey go like mad woman, dey talk, dey go like crazy person. My people, this one, when I come hear this evening now say she dey hospital, eh, this one shockalize me o. This one surprise me o, my people. Eh? My darling people. That's the thing, eh. I just like the thing just the thing dey surprise me. Say this Cha Cha husband. The way two of them come even be, they even be like brothers and sisters. Because two of them come even dey look alike. Eh? Wetin go come make this man? Na wetin e dey look for wey Cha Cha no get? Fine girl, everything complete for her. Wetin the man dey look for when e still go dey cheat on Cha Cha? So tey e dey beat am. Eh? Cha Cha now dey sick now, dey hospital. My darling people, eh? I just tire, eh, really, eh? Like the thing dey surprise me. E dey surprise me. So my people, eh, abeg, make we try, make we pray for Cha Cha, make she dey okay o. As e say, e no fit again. So, my dear, na who wear shoe, na him no wear for dey pain am. If you know say you dey marriage, the marriage no dey dey okay, no let anybody force you make you dey there o. No let anybody force you o, because you dey there now. If something come happen tomorrow, dem come dey say, "Why you no comot?" Whereas na una dey advise them make dem stay. So as Cha Cha by herself cry, you come out now, my dear. So if you just go run for your life o, say stone wey you see say dey come for up, no wait make e meet your eye o, my darling people. That's why I talk am reach this evening o. Na so make I come see update my fans dem wey God go bless. Make una see hear another ogbonge news again wey come come out for Cha Cha o. Thank you everybody. Take care until I come your way next time again. I remain your one and only Lady J. If you have not subscribed, what are you waiting for, my darling people? Go and subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. Pray for me. And always put thumbs up and subscribe.